Ko'ág̃a ñahendúta Ñandejára Jesucristo rekove ha hemimbo'e San Mateo omombe'uháicha. Jesús oipuru jey ñe'ẽ mbojoja oñe'ẽ hag̃ua opavavépe. He'i chupekuéra, Tupã sãmbyhy yvágape oĩva niko kóicha. Oĩ va'ekue peteĩ mburuvicha guasu ojapo va'ekue karuguasu ta'ýra omendáta haguére. Omondo hembiguaikuérape ohenói hag̃ua umi ojejerure va'ekuépe ou hag̃ua. Ha'ekuéra katu ndouséi. Omondove jey upe hembiguaikuérape he'ívo chupekuéra, Peje umi ojejerure va'ekuépe ou hag̃ua oĩmbamaha tembi'u ojekaru hag̃ua. Peje chupekuéra, Ajukaukáma hague che rymbakuéra ikyravéva ha oĩmbaitemaha ha'ekuéra ou hag̃uáicha karu guasuhápe. Umi ojejerure va'ekuépe ou hag̃ua katu mba'eve ndoikuaaséi. Peteĩva oho ohecha ijyvy, ambue katu oho iñumuháme, ha umi hembýva katu ojeity umi mburuvicha guasu hembiguái ári ha oinupã ojuka peve. Upérõ pe mburuvicha guasu ipochyterei, omondo iñorãirohára kuéra ojuka hag̃ua umi hembiguái jukaharépe ha ohapypa hag̃ua itávakuéra. Upéi katu he'i hembiguaikuérape, Oĩmbaitemaha karuguasu che ra'y mendarã. Umi ajerure va'ekuépe ou hag̃ua niko ndaijái voi kuri rógape ou hag̃ua. Tapeho aipóramo umi okáre ha peje pejuhúvape ou hag̃ua ko karu guasuhápe. Umi hembiguái osẽ pe okápe ha ombyaty opa ojuhúvape. Heko potĩ ha heko vaíva peteĩcha oho. Ha péicha ou omyenyhẽ hikuái pe óga. Upéi katu pe mburuvicha guasu oike ohecha hag̃ua umi ouva'ekuépe. Ha ohecha peteĩ kuimba'épe omonde'y va'ekue mendahápe g̃uarã ao. Ha'e chupe, Che irũ, mba'éichapa piko reike ko'ápe remonde'ỹre mendahápe g̃uarã ao? Pe kuimba'e katu okirirĩnte. Upérõ pe mburuvicha guasu he'i hembiguaikuérape, Peipykua ha peipokua ha pemombo okápe, iñypytũháme. Upépe tahasẽ ha hãi tomopururũ. Ha Jesús oñe'ẽmbávo he'i, Hetápe niko ojejerure ou hag̃ua ha mbovýpe ojeporavo. Ñandejára Jesucristo ñe'ẽ, Ñandejára Jesucristo ndéve romomba'e guasu. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.